Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab quote dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube. Nej yeej paub hais tias hnub vas xaum no peb yeej tseem muaj action los yog tseem muaj xov xwm kawg nkaus, yog li ntawd kuv kuj npaj thiab rau qhov hais tias ua cas zoo nkaus li kuv tsis xaiv President Trump lawm, nej xaiv ces yawg ua tau tau hauj lwm na, ces zoo nkaus li 24 xuab moos dhau los no yawg twb tso moo rau Cuba lawm na, hais tias Cuba yog lub teb chaws next uas yawg yuav tsum nrhiav kev mus daws mus tso tawm no. Li kuv hais rau nej, Marco Rubio thiab Marco Rubio txiv mas yeej zoo siab xwb los rau tias kuv na, yog tias kuv mus ua Trump tib tug nas kas mees number ib li Trump ua no mas kuv yuav tawm lub txoj hauj lwm ntawd, kuv yeej thov kom muab kuv lub teb chaws rov qab rau kuv xwb na. Ces yog vim li no tam sim no nws tso xov rau Cuba lawm, es peb mam ntsia saib zoo li cas. Cov uas no mas yog cov kuv saib hauv TV los tham rau peb na, yog li cas no ces lawv tso tawm hauv TV, kuv coj los mus piav rau peb kom peb sawv daws to taub hais tias ub TV no los lawv kuj muab qhauj kub kawg thiab no. Ces yog li ntawd nyob rau hauv TV nqe ib no tham me ntsis hais tias Iran thiab nws cov neighbor. Hnub no Iran tus president tau tawm los mus thov txim rau nws cov teb chaws nruab ze xws li nws tau tua 15 qhov chaw nyob ze rau lub teb chaws Iran. Tiam sis nws thov txim tag mas nws tseem hais li no na, yog nej lub teb chaws yeej muaj Amelikas lub khaib thab ham nyob hauv mas nws yeej yuav tua thiab no na. Ces yog li ntawd President Trump hnov Iran tus president tawm los hais li no tag ces Trump kuj tsis txaus siab thiab lawm. Trump kuj hais tias yog tseem hais li ntawd mas Trump lawv yeej ua zoo kawg nkaus rau qhov cov nas khauj nug Trump hais tias hais li ntawd Trump ho xav li cas nyob rau ntawm 1 mus txog 10 no Trump muab Trump tus kheej li cas rau qhov Trump mus tua Iran no. Trump hais tias ub, Trump qhov Trump tua Iran mas khab nees siab na yuav tsum nce pas mas 12 rau 15 no, nyob ntawm 10 xwb mas tsis txaus no na. Ces yog vim li ntawd no ces qhov hais tias Iran tua Iran cov neighbor ntawd ua rau President Trump kuj tsis txaus siab. Trump yeej tseem xav tau hais tias Trump yuav tsum ua kom Iran lawv pab nyob rau hauv ntawd lawv yuav tsum nyoo, lawv yuav tsum los mus tsav chib dawb los thawj Trump no. Ces qhov no yog ib qho tseem ceeb na, es peb ntsia saib puas tau li ntawd. Number ob no tawm nyob rau hauv TV mas yog hais txog ntawm lub teb chaws Ukraine. Yawg Zelensky tawm los hais rau peb sawv daws hais tias nyob rau 24 xuab moos dhau los no Russia tau tua cov uas dav hlau tsis muaj neeg tsav tuaj rau hauv Ukraine yog 480 lub, ho 29 lub mas yog cov uas ballistic missile no na, cov coj luaj uas Russia ua kim kim ntawd no lauj. Ho nyob rau ntawm 480 lub ntawd mas ib co yog cov Shahed drone, cov Shahed drone no mas ib lub no pas mas 20 30 txhiab dollar xwb thiab kuj tsis kim heev na. Ces npaj no qhov no kuj yog ib qho tseem ceeb uas muab coj los mus siv tua rau hauv Ukraine, mas raws li Ukraine hais xwb mas nws kuj hais tias cov no tuaj raug ib lub tsev apartment. Lub apartment no muaj tsib xab ntiam na, ces nyob rau ntawd kuj raug ib pab niam tub tuag rau hauv, tus niam yog ib tug nais khu thiab ob tug me nyuam no lauj. Ces cov npaum tua ntau npaum no tab sis neeg kuj tuag tsawg npaum no thiab. Lub hom phiaj tiag ces hais tias Russia tua cov energy grid thiab lub train na, paub maim ces yog cov chaw ua fais fab thiab chaw caij train no. Es kuv tham me ntsis li ntawd rau nej. Nqe thib peb no ho los tham me ntsis hais txog rau ntawm President Trump. Nej yeej paub hais tias tam sim no Trump order peb lub B-2 Lancer mus rau tim Iran, mus rau tim Ankit puas yog no, ho B-52 ces nyob rau ntawm 24 xuab moos dhau los no yog qhov xub qhib sim B-52 tua Iran na. Yog vim li cas txog tav no mam siv B-52 no mas, vim hais tias B-52 no mas ib nws ya qeeb na, ob nws mus ces yuav tsum muaj cov dav hlau khoo nws puas yog no, rau qhov hais tias radar yeej tsis poob kas nws yeej ntes tau nws os. Qhov uas lawv yuav tsum siv B-52 no mas vim hais tias nws thauj tau 70 tun na, cov npoos nyob rau saud. Ces raws li hais no ces cov B-52 uas mus pov npoos rau tim Iran nyob rau hnub vas xaum lub 3 hlis ntuj vas thib 7 no ces yog pov rau cov uas chaw tauv dej na, cov nab khaj na, ok. Rau qhov cov B-52 mas hais li ces nws muaj cov npoos 500 pound, 1000 pound, 2000 pound, uas yog cov tua tau rau cov uas chaw teev dej no na. Es peb mam li tiv tas mus saib puas yog li ntawd thiab puas piam sij loj npaum li ntawd. Tam sim no mas President Trump yeej order kom tua mas kom muaj complete destruction of Iran no na. Ces yuav tsum ua kom tua tag nrho tib si no, tiam sis nyob rau hauv teb chaws Iran ntawd mas raws li yawg President tawm los tham mas hais tias lawv muaj ib khab nab los mus khoo Iran lawm thiab no na. Ces yog li ntawd no ces lawv kuj tseem muaj leadership thiab, rau qhov hais tias li kuv tham rau nej yuav los tsa tus uas nab xa xa nas es rau hauv teb chaws Iran ntawd mas lawv toob kas tus President, ces Trump nkawd yeej yug yawg no tsis pub tuag na. Number ob ces yuav tsum yog tus uas nab xa, ces nkawd yuav tsum yug tus no tsis pub tuag thiab. Tus thib peb ntawd mam li yog ob tug no xaiv ib tug nab xa xa nas nrog nkawd ces lawv mam li los taw tes rau ib tug neeg los coj hu li yawg Ali Khamenei no na. Peb mam ntsia saib yav tom ntej zoo li cas. Number uas tom ntej no mas ho tham me ntsis mus rau hauv lub teb chaws Hungary. Hungary kuj yog hais tias kub kawg nkaus rau qhov lub teb chaws Hungary mas yuav muaj kev xaiv tus pas thas, tus Prime Minister ntawd rau lub 4 hlis ntuj vas thib 12. Tam sim no mas yawg Viktor Orban kuj tsis txaus siab rau uas EU thiab lawv cov ntawd na, rau qhov hais tias lawv xoom xwm Ukraine. Ces npaj no Viktor Orban mas nws tus phooj ywg yog Putin, ces nws xoom xwm Russia, ces lawv cov teb chaws EU mas lawv los question Viktor Orban mas lawv hais tias yog vim li cas es koj ho yuav los mus txhawb tus uas aggressor, txhais tau tias thaum Russia mus tua Ukraine no mas Ukraine yeej tsis tau thab nws li ces mus mos tua nyoos no na. Es koj ho tsis pab tus victim zoo ib yam li Ukraine los yog tam sim no Amelikas nkawd tua Iran es koj ho tsis pab li uas Iran no na. Ces npaj no Viktor Orban ntawd kuj yog ib tug kav lub teb chaws Hungary los ntev, tab sis mas raws li lawv cov poll cov neeg lawv nug tam sim no mas kev xaiv tsa nyob rau lub 4 hlis ntuj 12 no mas lawv muaj percent uas nrhiav tus tshiab coj los khoo Hungary es tso Viktor Orban tawm na, peb mam ntsia saib zoo li cas. Ces mas no qhov tom ntej no mas lawv tham txog Iceland thiab Greenland, Iceland, Greenland nyias muaj nyias os, tiam sis mas uas hais li ntawd no ces Iceland yeej yog ib part of EU thiab yuav yog ib part of NATO. Greenland mas Denmark yog uas NATO ces Greenland no yog nws khwb rau ntawd ces nws yeej yog ib phaj xuaj ntawm NATO, tab sis lawv kuj hais tias li cas los lawv mam li sib tham nyob rau summer xyoo 2026 no, lawv yuav muab nkag pes tham kas rau hauv no na. Rau qhov tam sim no mas President Trump yeej tseem tsis tau tso Greenland tseg. Txawm tias Trump tau Venezuela, tau Iran, tam sim no Cuba yog lub ntxiv tom ntej no ces Greenland yog lub uas Trump xav tau thiab no na. Ces lawv sawv daws kuj poob siab kawg nkaus na es kuv muab tham me ntsis li no rau nej, rau qhov yawg no zoo nkaus li hais tau ua tau na. Yawg Trump hais tias thaum Trump los mus 2016 rau 20 ntawd Trump siv nyiaj los xaab cov tub rog no kom khov. Thaum Trump los 20 mus rau 26, 24 rau 28 no, Trump yuav los siv cov tub rog no ua Trump cov hauj lwm kom tiav no na. Ces tam sim no ces txoj uas nram Venezuela ces khub los yog tiav lawm rau qhov lawv muaj, peb muaj kas thuj complete rau nrad ne piag. Ces txoj tom ntej no ces yog hais tias Iran tsa chij dawb thiab es peb tsa tau kas thuj rau hauv Iran thiab ces tiav na. Ces tshuav txoj nram uas Cuba ces yog hnub twg peb tsa tau thuj rau nrad thiab peb muaj kas thuj rau nrad thiab ces tiav tib yam no na es kuv muab tham li ntawd rau nej os. Qhov next one los yog qhov ntxiv tom ntej no lawv tham me ntsis mus txog rau hauv Israel. Tam sim no Israel xaj kom muaj evacuation ntawd kom cov neeg nyob rau khej Lebanon ntawd kom tawm no na, nyob tshwj xeeb cov nyob ncig ib cheeb tsam ntawm Beirut lub moos ej nyob rau hauv Lebanon, rau qhov Israel yuav tuaj tua yuav raws tua thiab caum cov Hezbollah tawm. Cov Hezbollah no mas yog Iran cov tes taw no na, cov no na yog Iran cov lawv hu ua proxy no na. Ces yog li no qhov no tseem yuav kub ntxiv os es kuv muab tham me ntsis no rau nej. Ces tos ntxiv tom ntej ces piav txog Cuba, Cuba ces Trump hais tias Trump yuav take care Cuba no na. Ces Marco Rubio thiab Marco Rubio txiv nkawd qhov nkawd thov Vajtswv ces kuv mloog teb los. Marco Rubio txiv coj Marco lawv tuaj nkag rau hauv Florida nrad puag xyoo 1960 tawm, thaum ntawd yog thaum lawv muaj Cuba Revolution es Fidel Castro thiab Che Guevara lawv los mus khoo tau Cuba ne piag. Ces yog li ntawd lawv los muab uas lawv cov lab npauj qub nyob hauv Cuba raws tawm, ces tam sim no lawv coj lub teb chaws los tau npaum li no xyoo los Cuba yeej tsis caj lwm nyob muab piv los no ces Cuba tseem yog ib lub teb chaws txom nyem kawg nkaus nyob rau sab ntuj ntawm no. Ces kuv xav hais tias President Trump txawm cia li mus tso Cuba kom dim li no los yeej tseem ceeb na. Cia saib Trump puas ua tiag, yog ua tiag los kuv yeej uas kam txhawb kuv 1 dollar rau bet 1 dollar nrog Trump thiab na. Number uas tom ntej no no ces hais txog roj kuv sau hais tias global oil thiab gas price na, ces lawv kuj los tham li no lawm. Los txog rau hnub yim no ntawm tsov rog Amelikas thiab uas Iran no ces lawv kuj los tshaj tawm hais tias roj kuj nce ntxiv hnub no. Peb cov roj kuj nce 1 xees ntxiv, kuj yog nce mus rau 35 xees. Nyob rau tom tab laj kuj tseem tseem nyob rau 90, tab sis qhov uas yuav nce tom ntej no ntxiv na, li xya yim hnub tom ntej no ntxiv mas lub teb chaws Kuwait hais tias lawv yuav tsis nqus roj coj los muag ntxiv lawm no. Ces yog hais tias Kuwait tsis nqus roj ntxiv no ces txhais hais tias roj yuav tsis muaj na, ces yog li ntawd cov roj no yuav nce. Es lawv hais rau peb sawv daws hais tias Lwm vas thiv no tej zaum cov roj niaj hnub no yog 3 dollar thiab uas 60 tawm xees. Lwm vas thiv no peb yuav pom cov roj no nce mus rau 4 dollar tau ib gallon no. Es kuv tham li no rau nej es ntsia saib ua cas rau qhov President Trump thiab uas nim no Scott Bessent nkawd yeej muaj vib thi keb tau qhov roj no. Vim li cas? Vim tias muaj ib co nkoj thauj roj ntau ntau no nkawd muab ywv nyob rau hauv hiav txwv na. Es yog nkawd cia li muab cov nkoj no lem xa rov qab los rau hauv Amelikas teb no xwb ces lawv muab cov roj no tso tawm rau peb siv xwb ces yeej tseeb peb siv tsis tas li na. Tab sis mas saib nkawd puas kam ua li ntawd xwb na. Es kuv tham li no rau nej es nyob zoo nej sawv daws, peb mam sib ntsib dua rov qab rau lwm lub sij hawm na. Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.